fort, hein. Manquer de respect, dégage, il m'a dit. Mais putain, mais je prends les couilles parce que tu gères un business. Tu gères un petit business, ça y est, tu crois que tu peux porter tes couilles. Mais je te le dis, mon copain, t'es personne. Tu gères que un business, donc on s'en bat les couilles, on te l'a donné. T'es même pas parti le récupérer. Nous, on va le récupérer. Dans tous les cas, bientôt c'est la fin du monde. Tu vas crever, tête de mort. Tu vas crever, tête de mort. Tu vas crever, je te le dis, tu vas goûter, petite calotte de tes morts. J'ai fait une empathique, je me suis dit non, Johnny, il n'aurait peut-être pas dû te shooter. Tu méritais que ça, le sang de tes morts.